Kanalizaţiya lüklarında yokkan kapakları bu var nasıl getirsin insannarın yaralanmasına ya da yol razgelmelerinä. Maasuz karannık vakıdında ya da açan prost görüner, risk büüyer. Olayların birisi oldu diil çoktan, genç kız düştü lük içinä. Belli edildi, ani bu lük için Su Kanal municipal kurumu cuvaplı. Açıklamaa deyni durumu biz baalandık kurumun uzmannarınnan, ama onnar istämedilär cuvap etmää soruşlara. Komrat kasabanın primarı Sergey Anastasov getirer insannarın akıllarına, ani lükların açması ya da onnarın kapakların çalması zap ediler. Kim bunu yapacek, ona ceza koyulacek. Bizdä var binnän lük. Nicä demää, 1000 lükün içindän zeedä dä lääzım olsun, hep çıkêr bişey, problem. Onun için dä her yıl biz revizion yapêrız, bakêrız. Taa ileri bizdä çok çalardılar. Açık kalardı pınarlar 10-15. İkinci gün için geçärdik, bakardık, lük hiç yok. Ama pınar derin, da insan gecä. Sora biz poliţiyadan çalıştık barabar. Kıstırlandı insannar, kim çalardı o lükları. Şindi bitki 2-3 yıl bu işlär bizdä işidilmedilär. Ama bir-iki lük, üç çıkêr hep problemnär. Ani neredä kırılmış parçası, taa hiç diil dä bellän kırılmış. Onun için dä şindi havalar biraz açılêr da, geçecek Su Kanal, kendi lükları var Su Kanalın. Sora var bu связь bizdä, onnarın var, hem dä тепловой сеть, onnarın da var hep lükları. Hepsi geçecekler, bakaceklar. Biz duyduk, bu problemanın çıkmıştı. Kendi bakışlarınnan bu problemaya pay oldular kasabanın yaşayannarı. Pek korkunçlu maasuz ihtär insannara. Bän kimär kerä giderim da esaba almêêrım, da var nasıl bacam kaysın. Uşaklara deyni pek korkunçlu, onnar kaçêrlar da esaba almêêrlar, nereyi basêrlar. Сильно, что опасно. Bu korkunçlu, diil lääzım açık brakmaa onnarı. Оставлять. Это опасно. Открытый люк, он опасен всегда. Açık lük bu her kerä korkunç durum. Kimsä lääzım cuvap etsin onnar için. Herbir izmet kontrol eder kendi lüklarını: Su Kanal izmeti, sıcak vermäk kurumu hem elektrika. Uşakları lääzım üüretmää olmaa taa atent. Это очень опасно. У нас, вот я живу возле пятой школы, пятиэтажка, и там есть, она педагогом была, Полиевич Людмила. Bu pek korkunçlu, maasuz beşinci okulun yanında, neredä beş katlık evlär var. Orada var insan, angısı üüredici işledi, gidärdi aul boyunda da esap almadı açık lükü da düştü ona. Da şindi gezämeer. Bu 5-6 yıl geeri oldu. Uşaklar kaçêrlar, kimär kerä kendi torunumnan gezerim, şüpelendirerim onu, ki basmasın lüklara, neçinki bu pek korkunçlu. Маленькие бегают, я иной раз со своей правнучкой иду, я говорю: «Аринка, ты ни в коем случае на люк не становись, потому что он может вот так, туда и всё. Так и у нас во дворе, так и всё». Их надо вообще выносить за пределы трассы. Onnarı lääzım yoldan almaa, ki arabalar urulmasınnar onnara. Ну, шёл человек, упал, и всё. Gider insan, düştü da yaralandı. Pek korkunçlu bana geler, açêrlar da metaloloma vererlär. Думаю. Опасно, особенно детям, которые не Bu pek korkunçlu, maasuz uşaklar görmeyeceklär da düşeceklär. Da sora ne olacek, pek korkunçlu. Страшно, страшно. İnsannarı teklif ederlär olmaa taa atent hem bakmaa korunmak kurallarına. Eer lääzım görärseydiniz, ani var açık lük, bunun için lääzım haberlemää kommunal izmetlerinä ya da başka kasabanın çorbacılıklarına.